La ilaha illallah, riak bicalam jerujuk megoalim be'tamina tabet surah jawonahu. Alik hai anak metungkat kuya misnya tiba perahu laweng. Tahai adik metitik dua temah huruf sa meji linteng. Jim haka kenang tat lagi tincu ulengan proji jateng. Dai mepingko-pingko teduk merajo ado dan adun. Misdira parang cadura umpama zau parang jahutun. Sin dengan shin megigo-gigo lagi gegajo ngan koko papun. Nun telinteng metalum titik wahai adik membungko udeng. Dingha elak nyante belia habe misalam ane rampa gokro tineng. Misa di Hamzah meduro kawat ya sabantat itiklah ngokrung. Wassalamu tamat karangan menan gejangan le urang jamun.